أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, хадусеб рузман къо бачӀиналда хурхун нилъехъе тӀаде щолеб буго кӀиго кӀудияб къо. ТӀоцебесеб гьеб ккола ГӀарафа къо, ичӀабилеб ЗулхӀиджалъул. Гьебги кколеб буго тӀаде бачӀунеб хамис къоялъ. Ва нилъер исана къурбаналъул гӀид кколеб буго рузман къоялъ, кӀиго гӀид данделъулеб буго нилъее. Гьединлъидал гьеб кӀиябго къоялъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго жакъад. Цин тӀоцебе, гьадинги нилъ гьал ЗулхӀиджа моцӀалъул цебехунисеб рузманалда бицараб къагӀидаялъ, дуниялалъул бищунгоги хириял къоял руго гьаб ЗулхӀиджа моцӀалъул тӀоцебесеб 10 къо. Элъ цинги гьабулеб гӀамал, лъикӀаб гӀамал гьабизе жинца тӀаде босарав чияс жегиги цӀикӀкӀинабе, цинги тохлъун хутӀарав чияс жиндихъа борчӀараб жо бацӀизе гӀамал гьабе, гьал хириял къоял руго нилъ жинда жанир ругел гьаб сагӀат. ТӀоцебесеб иргаялда ГӀарафа къо абунани, ГӀарафа къо гьеб бугоха нилъер диналда жаниб, гьаб нилъер дин камиллъана абун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Къуръан рещтӀараб къо буго гьеб. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. اليوم أكملت لكم دينكم. Дица жакъад нужее нужер дин камил гьабуна абун аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, рещтӀана ГӀарафа къоялъ, ГӀарафа магӀарда вугеб мехалъ авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. ГӀарафа къо гьеб буго хӀакъикъаталдаги жиндилъ мунагьал чурулеб къо, гӀемерал рахӀматал рещтӀулеб къо. Муслимица бицараб хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ما من يوم أكثر من أن يعتق الله فيه عبدا من النار من يوم عرفة». ЦохӀониги къо гьечӀила, доб ГӀараф къоялъ гӀадин цӀикӀкӀун Аллагьас жужахӀалдасан жиндир лагъзал тархъан гьарулеб къо. Гьанже гьаб ГӀарафа къоялда хурхун бачӀараб гьаб хӀадис нилъеца рехсей гьабураб доб ГӀарафа магӀарда ругел чагӀазе буго гьаб хӀадисалъул шархӀ-баян кьун гӀалимзабаз, ну, гьебго заманалъ цадахъго хьул буго ГӀарафа магӀарда ругел гурезеги, рокъор ругезеги, дол мунагьал чуриял, Аллагьасул рахӀматал рещтӀиялда. Щайгурелъул Ибну ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдуллагь ккола гьав, цинги гьас бицараб марфугӀияб хӀадисалда бицунеб буго: «إذا كان عشية يوم عرفة», доб ГӀарафа къоялъул къалъудаса хадуб заманалъ, къасиялде замана гӀагарлъараб мехалъ, «لم يبق أحد في قلبه مثقال ذرة من إيمان إلا غفر له». Жиндир рекӀелъ мискъала заррагӀанасебги иман бугев чи хутӀизе гьечӀо жиндие мунагь чурун гурого, абун гъос бицараб мехалъ гьев ГӀабдуллагьица. Гъосда гьикъулеб буго: «قيل له أللمعرف خاصة أم للناس عامة؟» Гьеб дуца абулеб жо хас гьабун ГӀарафа магӀарда чӀарал хӀажизабазе бугеб жойищила, яги гӀам гьабун киназего бугеб жойищила абун. Гьес абулеб буго: «بل للناس عامة», киназего гӀам гьабун бугеб жо бугила гьеб. Гьеб цин кӀудияб рохел буго. Гьеб ГӀарафа къоялъ цинги гьарулел гӀамалазулги нилъеца рехсей гьабила гьаниб. Щайгурелъул гьединаб хирияб къоялъ гьабураб кинабгӀаги гӀамалги гьелдаго релълъун хиралъи цӀикӀкӀуна. Бищун тӀоцебесебги иргаялда ГӀарафа къоялъ кӀвал ккей, гьеб буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кӀвар цӀикӀкӀараб суннат. Суннат букӀингун цадахъ жеги нилъеда рохел бицунеб буго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир хьул бугила гьеб ГӀарафа къоялъ кӀал ккеялдалъун, гьелда цебехунисеб соналъулги, тӀаде бачӀунеб соналъулги цинги гьарурал мунагьал Аллагьас чурилин абун. Ну, гьаб бакӀалда мунагьалин абураб мехалъ, гьеб кколаха гӀисинал мунагьал. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, хӀадисалда, жиб бицараб Муслимица: «صيام يوم عرفة أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله والتي بعده». ГӀарафа къоялъ кӀал ккеялдалъун жиндир хьул буго ГӀарафа къоялда цебесеб соналъулги мунагьал ва ГӀарафа къоялда хадусеб соналъулги мунагьал Аллагьас чурилин абун. ТӀоцебесеб иргаялда кӀал кквей. Нилъее гьадинги ЗулхӀижа моцӀалъул цинги къояз 10-ил кӀал кквезе суннат бугелъул, ГӀарафа къоялъул кӀал кквеялъул хасго цӀикӀкӀараб тӀокӀлъи буго, хиралъи буго. Гьанже гьел цересел къояз кӀал кквеялдасан гӀажизлъананиги, цо ГӀарафа къониги, гьадинги исана гьеб хамис къоги данде кколеб буго кӀал кквезе суннатаб къо, цо гьеб къониги Аллагьас кьезе бегьила, кигӀанго хӀалтӀи бугев чиясги. Хадуб гьеб къоялъ, ГӀарафа къоялъ гьабулел гӀамалаздасан ккола ГӀарафа къоялъул рогьалил как баялдалъун, рогьалил какги бан, байбихьула гӀидалъул такбир бачине. Цинги гьеб такбир бачинги халалъула щуго къоялъ, ГӀарафа къоги, Къурбан къоги, жеги лъабго къоги. Ва гьел такбиралги рачуна, гьезда абула мукъайядал такбирал абун, ай жидее гӀурхъи чӀезабуралха, гьел такбирал рачуна какда хадуса. Фаризаяб букӀа гъоб как, суннатаб букӀа гъоб как, бокьараб как бараб мехалъ, гьелдаса хадуб такбир бачине буго суннатаб, такбирги бачуна, саламги кьун азкарал гьарилалде. Хадусебги гӀамал, нилъ киназдаго жиб машгьураб, ва щай ГӀарафа къоялан абураб мехалъ киназдаго цебе чӀола, киназдаго ракӀалде бачӀуна 1000 къулгьу цӀалулеб къо. Цинги гьеб 1000 къулгьу цӀалиялъеги гӀалимзабазул тӀахьазда гьелъие хӀужабиги буго, гӀалимзабазул рагӀабиги буго, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама цинги батӀи-батӀиял риваятазда бицарал хӀадисалги руго, нилъеца цо кӀиго хӀадис бицун баян кьела гьезул. Масалалъе, Ал-Манавияс Файзул Къадир тӀехьалда рехсолеб буго хӀадис аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Ибну ГӀумаридасан: «Ман къараа Къул гьуваллагьу ахӀад гӀашията ГӀарафата», щив чи вугонигила жинца гьеб къулгьу цӀалун, ГӀарафа къоялъул къалъудаса хадув, гьаб хӀадис гьадинаб буго, ГӀарафа къоялъул къалъудаса хадув 1000 нухалъ, «АгӀтӀагьу Аллагьу ма саалагьу», Аллагьас гьесие кьела гьарараб жо. Гьелда хадув дугӀаги гьабуна, 1000 къулгьуги цӀалана, хадув дугӀаги гьабуна ва гьарараб жо кьела Аллагьас гьесила абун. Гьеб буго цо хӀадис. Гьединго цинги ТухӀфатул МухӀтажалда жинда тӀаде гъоркье комментарияб хъвараб нилъер ГӀабдулхӀамид Ширванияс, гьесул ТухӀфатул МухӀтажалдаги буго гьединго, цинги Мугъни МухӀтажалдаги буго бицун хӀадис, щив чи вугониги жинца къулгьу цӀаларав ГӀарафа къоялъ 1000 нухалъ, цинги жинца дугӀаги гьабурав, гьесие гьарараб жо кьелилин абун. Ай хӀадис кӀиго батӀияб риваяталда бачӀун буго, цо буго бицун хӀадис, жиб къулгьу цӀалани къалъудаса хадув, ГӀарафа къоялъул къалъудаса хадув. Цин цо хӀадис бицун буго гьадинго гӀам гьабун, жинди гӀурхъи чӀвазабичӀого, радал къалъудаса хадули абичӀогоха. Гьединлъидал цинги рес букӀун тун, жив регӀун вукӀина, жиндихъа цӀалун рагӀалде бахина абун ракӀалде ккарав чияс гьеб цӀализе тараб лъикӀаб буго къалъудаса хадув. Къалъудаса хадув 1000 нухалъ къулгьуги цӀалун, гьелда хадув цинги дугӀа гьабизе. Гьанже къалъудаса хадув дун регӀиларо, яги дихъа гьеб цӀалун рагӀалде бахинаро абун ракӀалде ккарав чияс цинги радалгоги цӀализе бегьила гьеб цӀализе, гьелъие хӀужаби руго тӀехьалда. Цо-цо чагӀаз цинги гьеб жо гьечӀеб жо бугин, бидгӀа абун кӀалъалел чин жуда рагӀананиги рихьананиги. Хадусеб иргаялда, нилъеца гьеб ГӀарафа къоялъ цӀикӀкӀун кӀвар кьолаха гьеб къулгьу цӀалиялде. Амма гьелдаго цадахъ нилъеда кӀочона цогиги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьел къоялъ гӀемер абулел рукӀарал рагӀаби, жудее гӀурхъи гьечӀого гӀемер абулел рукӀарал рагӀаби. Аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб бицараб Тирмизияс: «Хайру дугӀаи дугӀау явми ГӀарафата». Бищунги лъикӀаб дугӀа гьеб бугила ГӀарафа къоялъул дугӀа. «Ва хайру ма къулту ана ва набиюна мин къабли», ва дицаги, дида церехун рукӀаралги, аварагзабаз абулеб букӀаралъулги бищун лъикӀаб: «Ла илагьа иллаллагьу вахӀдагьу ла шарика лагьу, лагьул мулку ва лагьул хӀамду ва гьува гӀала кулли шайин къадир», гьел ругила гьел рагӀаби. Гьеб лъаларел рагӀаби нилъеда гӀаданги ватиларо. Аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, дицаги, дида церехун рукӀаразги абулел рукӀаралъул бищун лъикӀал рагӀаби гьел рагӀаби ругила. Гьанже аварагзабазги, нилъер аварагасги, гӀалайгьимуссалату вассалам, гьел хириял чагӀазги, гьеб хирияб ГӀарафа къоялъги абулел рукӀарал гьел рагӀаби, цинги доб 1000 нухалъ Къулгьу цӀалиялдасанги кӀвар цӀикӀкӀарал руго. Гьелцинги Нававияс, рахӀимагьуллагь, хъвалеб буго: «يستحب الإكثار من هذا الذكر والدعاء». Гьал аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, абулел рукӀарал гьал рагӀабиха, «لا إله إلا الله وحده لا شريك له», гьал рагӀаби мустахӀабаб, суннатаб буго хӀалкӀун тун цӀикӀкӀун гӀемер абизе ва цӀикӀкӀун дугӀаги гьабизе. Хадубги хъвалеб буго гьас, гьаб ГӀарафа къо бугила лъагӀалил къоязул бищун хирияб къо, цинги гьеб бугила хӀажалъул бищун тӀокӀаб къоги, гьеб бугила хӀажалъул рукнуги, щайгурелъул ГӀарафа къо щвечӀунани чиясе хӀаж щоларо. КинагӀаги гӀакӀалъунги ГӀарафа къо щвечӀев чиясе бацӀцӀунаро. Ва хадуб хъвалеб буго Нававияс: «فينبغي أن يستفرغ الإنسان وسعه في الذكر والدعاء وفي قراءة القرآن». Эл чиясе рекъолила гьаб ГӀарафа къоялъ жинда регӀел батизе, жив регӀизе рекъола ГӀарафа къоялъ, гьеб дугӀаги, гьеб зикруги гӀемер гьабизе, Къуръанги цӀализе. Хадубги хъвалеб буго гьес, ва жинца дугӀаги гьабизе, батӀи-батӀиял тайпабаздалъун, батӀи-батӀиял кьер-кьерал дугӀабаздалъун ва кьер-кьерал зикрабаздалъунги. Хадубги хъвалеб буго, жинца дугӀа гьабила жиндиеги, жиндир эбел-инсуеги, гӀагаразеги, жиндир машаихзабазеги, жиндир гьудул-гьалмагълъиялъеги, жиндие рокьулел чагӀазеги, кинавгӀаги жиндие лъикӀлъи гьабурав чиясеги ва киналго бусурбабазегила абадин хъвалеб буго Нававияс гьеб къоялъул дугӀаялда хурхун. Цинги хасго дица тӀадеги жубала, хириял диналъул вацал, нилъер щинасул, цинги гӀагарав чи, бищун дагьавниги росулъа чи, бищун дагьавниги диналъул вац, диналъул яц нилъеда лъалел чагӀи руго доб хирияб ракьалда. Цинги ГӀарафа магӀарда жал чӀезе ругел, цинги гьел чагӀазде дугӀадул аманат гьабунани, жиндиеги дугӀа гьабе абун, цинги жакъа телефоналъ хъван битӀизе бегьулелъул, гьебги цӀакъго лъикӀаб букӀина, щайгурелъул гьеб ГӀарафа магӀарда ругел, ГӀарафа магӀарда чӀарал чагӀазе дугӀа къабул гьабилъи цӀакъго цӀикӀкӀун хьул букӀуна. Фудайл бин ГӀияз абулев, гьев Аллагьасул кӀудияв вали, кӀудияв гӀалим, рахӀимагьуллагь, гьев ГӀарафа магӀарда чӀараб хӀеж гьабулеб къоялъ, ГӀарафа магӀарда вугев чияс, гьаб ГӀарафа магӀарда ругел Аллагьасда гьардолел, хӀел-хӀедулел, гӀодулел, тасбихӀ гьарулел гӀемераллъун ругел гӀадамал рихьараб заманалъ, гьас абулеб буго: «Нуж балагьейила гьал чагӀаз, цо чиясда гьарун букӀана анани, даникъ абураб жо ккола цӀакъго дагьаб жо нилъер мацӀалда цо кепкал, яги гъолъие чӀезабун буго гӀурхъи къадар, диргьамалъул анлъго бутӀа гьабун цо бутӀа, гьеб жо цо чиясда гьарун букӀараб анани, гьес эзие эб кьезе букӀанищила», – абун. Гьазги абулеб буго, кьезе букӀана, щайгурелъул гьеб цӀакъго дагьаб жо буго, гьеб гьарараб жо гьеб кьоларев чи вукӀунаро гьедигӀанго дагьаб жойила абун. Хадуб абулеб буго гьас: «والله للمغفرة عند الله أهون من إجابة رجل لهم بدانق». Аллагьасеги гьедулев вуго гьав. Аллагьасейила жиндир лагъасе мунагь чуре абун гьарараб мехалъ, яги цо жо дугӀа гьабун гьарараб мехалъ, гьеб кьезе гӀемерго бигьа бугилаха Аллагьасе гьадав чияс доб жинда гьарараб мехалъ доб диргьамалъул анлъго бутӀа гьабун цо бутӀа кьеялдасайила абун. Ва гьединго дого ГӀумар асхӀабасул вас ГӀабдулла, радияллагьу гӀангьу, асда доб ГӀарафа къоялъ цо гьардухъан вихьанила. Гьав гьардухъан вихьараб мехалъ гьас абурал рагӀаби руго: «يا عاجز، أفي هذا اليوم تسأل غير الله تعالى؟» Ле, гӀажизав чила, дуца гьаб къоялъ Аллагь гуреб батӀиясдайищила гьарулеб бугила абун. Ай гьедигӀангиха ГӀарафа къоялъ, цинги гьарараб жо, Аллагьасда гьарараб жо нахъчӀвалареб къо букӀиналъ, мун дуца жакъа Аллагь гуресдайищила гьарулеб бугила абун. Абуна гъос гьардухъан вихьараб мехалъ. Эл гӀалимзабазул чанго-чанго тӀахьазда хъван батула доб ГӀарафа къоялъ. ГӀарафа магӀардаги вукӀун, цинги жиндир мунагь чуричӀин абун ракӀалде ккарав чи бищунги кӀудияб мунагь бугев чи вугила абун. Эл цинги дора ругел чагӀазухъеги хъванги ахӀунги аманат гьабе, васият гьабе, цинги бищун дагьабниги дуего, дурго эбел-инсуе, цинги жамагӀаталъе дугӀа гьабейила абун. Гьанже хадуб цо дагьабго къокъ абун бицине бокьун буго къурбан хъвеялда хурхунги. Щайгурелъул, къурбан хъвей Цо дида халлъана гӀадамаз, цо кӀвар гьечӀого, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи вассаллама суннат бугин абун цо толеб къагӀида бихьана дида. Дица гьадин абиялъе гӀиллаги буго, цо дагьал церегӀан къояз хабар ккараб мехалъ исана къурбан бугищин абун, дие данде щвараб жаваб букӀана, рокъоб гьанги бугила, исана хвечӀого тезе ракӀалда букӀанила абун. Гьанже дица абила, гьан бугел чагӀазха хъвезе кколеб. Къурбан хъвезе бихьизабун буго рес бугел чагӀазе. Гъодинаб цо бичӀчӀи гьечӀолъиялъ букӀунеб батила гъодинаб пикри, цинги гъоб сагӀат мукӀурлъана, гъоб тӀаде босана къурбан хъвезе. Къурбан хъвей нилъер мазгьабалда муаккадаб суннат ккола, ай кӀвар цӀикӀкӀараб суннат ккола гьеб. ТӀадаб гьечӀо, жиго аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассалам тӀадаб букӀананигиха, щайгурелъул чанго масъала буго, жал аварагасда хӀукму хасал. Масалалъе, зухӀаялъул как бай, гьединго цинги къурбан хъвей, тагьажжуд бай, витру бай, сивак бахъи, гьел жал рукӀана аварагасда саллаллагьу гӀалайгьи вассалама тӀадал жал, амма умматалда тӀад гьабичӀел. Цинги гьединго цоги-цоги мазгьабалда, мисалалъе, Абу ХӀанифа мазгьабалда къурбан хъвей тӀадаб буго. Ну, шартӀал руго гъолъие, гъов чи росулъ, шагьаралда вугев чи вукӀинха сапаралда гьечӀого ва гьединго гъосул ресалъул рахъалъ закат бахъулеб къадаралде боцӀи щварав чи вугонани, Абу ХӀанифа мазгьабалда къурбан хъвезе тӀадаб буго. Гьединлъидал гьев кӀудияв имам Абу ХӀанифадасул, гьесул хилафалъа рахъун, нилъееги къурбан хъвезе цинги кӀвар цӀикӀкӀараб суннат буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже нилъер шафигӀиязул мазгьабалда бугеб жо буго, къурбан хъвезе суннаталъун букӀизе кканани чиясе шартӀ буго гъоб къурбан яги къурбаналъе, къурбан босизе жинца кьолеб гӀарац тӀокӀаб букӀин, жиндиеги, жинца хьихьизе кколел чагӀазеги ва гъоз ретӀизе кколеб гъоб сезоналъул партал, гьелдасанги тӀокӀаб жиндир боцӀи рокъоб бугев чиясе гӀидалъул къоялъги, жеги лъабго къоялъгиха. Гьеле гьев чиясе цин кӀвар цӀикӀкӀараб суннат буго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб къурбан хъвей. Ва бищунгоги доб гӀидалъул къоялъ гьарулел гӀамалазул хирияб гӀамалги гьеб къурбан хъвей буго. Доба как бай букӀунаха, такбир бачин букӀуна, цинги цоги садакъа гьаби букӀуна, кинаб батананиги бищунги хирияб гӀамал гӀидалъул къоялъ буго къурбан хъвей. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ма гӀамила адамийюн мин гӀамалин явман нахӀри ахӀабба илаллагьи мин игьракъи дамми». Адамил лъимералъ инсанас гьабичӀо доб къурбаналъул къоялъ гӀамал жиб Аллагьасе цӀикӀкӀун бокьулеб гьеб би биччай гӀадин, ай къурбан хъвей гӀадинаб. Хадуб абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Иннагьа ла таъти явмал къиямати бикъурунигьа ва ашгӀаригьа ва азлафигьа». Къиямасеб къо нужеца хъураб къурбан бачӀинзе бугила. Жиндир лъурдулгун, жиндир расгун, жиндир малъалгун. «Ва инна дамма ла якъагӀу миналлагьи бимаканин», хӀакълъун нужеца хъураб гьаб къурбаналъул би цин ракьалде тӀинкӀилалде. ГьедигӀанги хехуха, ракьалде тӀинкӀилалде нужее уже Аллагьасул разилъи щун букӀунила абун. «ФатӀибу бигьа нафсан», абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца гьеб къурбан хъолеб мехалъ, къурбан хъвей ракӀ-ракӀалъ. ГӀадамаз хъолеб буго, хъвечӀого гӀеларо. Цинги дица гьанибе гӀарац хъвезабизе кколеб буго, цо букӀунарищ духъа цо бахъулеб гӀадин. Гъодин гьечӀого ракӀ-ракӀалъ хъве нужеца къурбан, абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединго тӀаса бищун лъикӀабги хъве нужеца къурбан. Щайгурелъул аварагас хӀадисалда абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Фаиннагьа гӀала ссирати матӀаякум». Нужеца хъураб къурбан, къиямасеб къоялъ нуж жинда тӀаде рекӀун сират бахъизе бугеб хӀайван бугила гьеб. Къуватаб бугонани гъоб хӀайван, цинги черх бугеб бугонани, гьеб мехалъ чорхолъ цӀураб кьарияб бугонани, гъолъ бигьаго бахъила гьаб сират. Гъоле гъодинаб къагӀидалъ нужецаги къурбан тӀаса бищун тӀокӀаб, ну, гъолъул магӀна гьабулеб буго гӀалимзабазха цӀикӀкӀун багьа кьураб. Гьединго ахир гьабун, хӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «Ман кана лагьу сагӀатун ва лам юдахӀи, фала якърабанна мусаллана». Жиндие ресги бугев къурбан хъвезе, жинца къурбанги хъвечӀев, гьев чи нижер какде вачӀунге абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Ай гӀидалъул къоялъ какде вачӀунгейила гьев. Ресги букӀун къурбан хъвечӀого тарав чи. Гьале гьаб хӀадисалдасан босун, доб Абу ХӀанифаца, Абу ХӀанифа мазгьабалъул гӀалимзабаз буго къурбан хъвей тӀадаблъун гьабураб. Щайгурелъул, аварагас хӀинкъи кьолеб буго, ресги букӀун къурбан хъвечӀев чи какде вачӀунгейила абун. Гъодинаб хӀинкъи кьезе рес букӀунарила тӀадаб жо тарав чиясе гурого. Элъ гьаз гьаб хӀадис босулеб буго тӀалъиялъе. Ай, гъолъул магӀнаха цинги гьев ресги букӀун, къарумлъун, жинца къурбан хъвечӀого чӀарав чи, гьев чи гӀидалъул какде вачӀине мустахӀикъав чи гурила гьев. Аварагас гъодинаб цинги гъосе хӀинкъи кьолеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъосул къарумлъиялъухъ. Цин гъосие гьеб гӀидалъул какда гьабулеб дугӀаги гъоба букӀунеб рохелги гъосие щвечӀого букӀине. Элъ, диналъул вацал, цинги гӀамал гьабе, гӀамал гьабе. Аллагьас жакъа нилъ ресалда тун руго. Гьеб тараб ресалъухъ Аллагьасе шукруги гьабун, къурбан хъвезе гӀамал гьабе, Аллагьас къабул гьабеги. Цинги хутӀарал нилъеца къурбаналда хурхарал ахӀкамал, иншааллагь, гьеб гӀидалъул къоялъги баян гьарила. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи ва баракатугь.